Enak tenan. Dole Nasban, Mam, es krim. Es krimnya boleh ini. Es krim apa tadi? Pisang. Es krim pisang. California dreaming about you. Dole Nasban. Ini. Ini untuk Dole Nasban. Coba bawa sana. Nah, dibuka. Apa isinya? Wow, banyak loh ya. Banyak. Banyak apa itu isinya? Di sini apa ya, Bu? Duduk. Nah, ini namanya apa ini deh? Indolimut. Twister. Pedal pop. Monkey banana le. Monkey banana. Banyak sekali. Ini kulkas. Masuk kulkas. Oke. Di Mam satu no, satu aja. Oke. Taruh sini dulu ya le, taruh dulu ya. Nah, banana ya, satu aja, lainnya nanti di kulkas ya. Ini kulkas. Yang itu di Mam dulu. Oke, ini si kulkas pun. Iya nanti di kulkas. Kalah iki. Ganti mama leleh mangke. Buka. Buka pun. Nah ini Mas Nasban, Mam. Di bentuknya. Wow. Wow. Apa ini? Itu banana le ya. Banana. Apa iki? Mana tunjukkan. Oh itu banana. Satu saja ya. Gimana rasanya nih? Eco. Banana pisang dari Mas Nasban. Ternyata Mas Nasban batuk teman-teman, sehingga tidak boleh banyak makan es krim. Tidak tahu. Kalau sembuh mau es krim. Kalau batuk tidak boleh banyak makan es krim. Satu saja. Yang lain di kulkas deh yo. Dikasih nih kakak. Ini dole. Ini dimasukkan kulkas ya. Dalam kulkas. Ini. Ibuan. Pergi. Terus yang Itu dimantulnya yang mana? Satu saja. Kakak. Bunyi. Oke. Sedap. Sedapnya enak tenan deh ya. Besok lagi sembuh beli es krim lagi ya. Sekarang masih batuk, satu saja. Itu bulat-bulat deh ya. Apa? Bulat-bulat deh ya. Ini apa? Itu jelly, ha. Jadi apa? Jelly kemudian ini lah. Imam. Enak, sedap. Juga sorenya deh. Belum nanti, belum selesai. Gemah. Dia mati gemah rono. Dengan siapa le? Kakak karo Jun karo Tole. Apa enggak ada? Apa ndak ada, Rek? Pak, apa besok kamu ngono to le?
Motor endi? Ngono tulung aku Aku tuh apa? nggowo kamera. Ndrotos Lek. Ndrotos. Sudah. Dodos. Enak tenan. Doyan Asban mam es krim. Es krimnya boleh ini. Es krim apa tadi? Pisang. Es krim pisang. Bisa jenenge apa? Mbah apa jeneng tadi? Jenenge apa ya? Jenenge ini. Namanya ini. Pedal pop ternyata Le. Pedal pop twister. Iseng. Pedal pop twister. Marshmallow. Marshmallow Le jenenge. Strawberry di Ada stroberinya itu? Iya. Oh, ada stroberinya. Stroberinya ternyata enak Le ya. Awas meleleh. Meleleh lagi. Meleleh lagi. Ya. Enak jos. Pilih. Tapi meleleh Le ya. Oh, enak tenan. Iki di Shopee. Besok dibelikan lagi apa Le? Es krim lagi. Iya. Es krim apa? Bakso. Iki rasa iki Es- banyak loh. Banyak sak kulkas ya. Iya. Oke. Tapi dihabiskan loh ya. Iya. Dihabiskan sebulan. Sebulan baru habis. Iya. Satu paling kakak. Oh, kakak dikasih biro satu. Mas Nasban, Mas Azam dikasih. Disaki. Terus Mbak Sopi dikasih. Enak, sedap. Juga sorenya deh. Belum nanti, belum selesai. Telepon. Oh, telepon. Yes, ngono Le ya. Oke kawan-kawan, Oke, kawan. terima kasih telah menonton video Santi YouTube channel. Sampai jumpa pada video yang akan datang. Dadah. Dadah.